Tallinnas on palju taolisi võimalusi, mida mujal Eestis ei ole. Seepärast on Kohtla-Järve gümnaasiumi päev planeeritud Tallinnas vägagi tihedaks. Hommikul jagunes kool kaheks. Ühed said osa iidsest Egiptusest Kumus ja teine osa kommunismi ohvritest ja küüditamistest Maarjamäel. Kohtla-Järve gümnaasiumi visioon ongi see, et harida oma inimesi maailma kultuuri tasemel ja loomulikult on Tallinn üks suurimaid kultuurikeskused Eestis ja teadupärast Ida-Virumaa, konkreetselt Kohtla-Järve asub ju Tallinnast 160 km kaugusel ja paljukes siis Ida-Virumaa inimesed ikka käivad Tallinnas ja muudes kohtades, kus on kultuuriobjektid. Nii et see, et me käime, oleme ratastel või soovime olla ratastel, on kooli algusest peale meie visiooniks. Õpilastel on taoline väljasõidukool teise maiguga kui tavaline pingis istumine. See on kindlasti hea vaheldus sellele, et kui sa pead iga päev 8 tundi istuma koolimajasse ja kindlasti palju huvitavam ka. Külas käidi ka Tallinna Reaalkoolis. Kohtla-Järve gümnaasium on samuti reaal- ja loodusainete kallakuga. Spetsiaalne kontsert ootas aga lapsi nii Estonias kui ka Niguliste kirikus.